Situatzione m'ammentat su libru de Angelo Caria Arasolè, chi no est publicadu, est inèditu, in umbe narat isse unu pòpulu chi non possedit terra no at istòria, no esistit. E nois semus, e in custa 'idda Arasolè, chi praticamente eo la 'ido comente sa natzione sarda, aparit e iscumparit s'istòria, cioè cando Est mere in domo sua esistit, cando invece no est mere in domo sua iscumparit e nch'intrat in s'istòria de un'àteru pòpulu. Oje nois non semus su pòpulu sardu, pro chie at decisu custas cosas, nois semus oje una regione de s'Istadu italianu e an sa presuntzione puru de nàrrere chi semus parte de unu pòpulu chi non semus nois, cioè de unu pòpulu ch'est àteru de su pòpulu chi nos òcupat e chi decidit, ca mai nois amus pòitu decidere disastros comente ai custos. Custos son disastros chi benint decisos in terras in umbe si intendent colònias, in umbe sono territòrios isfrutados, in umbe esistit una discàrica de gianna 'e luas chi son petinde su via po su sètimu pianu, in umbe esistit iscòrias de acciaieria chi non sono colatas mai intro 'e su portale radiomètricu e chi non sono mancu colatas intro 'e sa Portoverme SRL, sono andatas diretamente a sa discàrica de Gianna 'e Luas. Unu pòpulu in umbe in su duamiza e chimbe su presidente 'e sa Regione in pompa magna aplicande su protocollo chi si àplicat per i grandi avvenimenti ufficiali at fatu s'inauguratzione de su primu lingotto de Furtei. Ma ischian o no ischian, po usare sos tèrmines de Bachireddu Banninu in su libru Nois no ischìamus, ma cussos ischian, Palomba cando at inauguratu cussu lingotto ischiat o no ischiat ite 'it sa Portoverme SRL, ma sa Gold Mining. Cappellacci, chi fit tando amministratore delegato, presidente, non apo in mente ite, finas su duamiza e tres e poi su duamiza e chimbe curaiat sa contabilitate, ischiat o no ischiat ite 'it sa Gold Mining. Su sìndicu, cando amus fatu sa manifestatzione in Furtei, chi est bènnidu chin parte de sa popolatzione a nos nàrrere chi nois nch'imus furande sos postos de trabagliu de cussa miniera chi 'it tando aberinde, 'it apuntu intrada in funtzione, ischian o no ischian? Est unu problema. Però como nois ischimus ite disastru 'achene e ischimus chi non potimus permìtere chi custu sicat a fannare a dae innantis. Ecco proite oje semus inoche e bi devimus istare donzi die e su doichi de custu mese devimus esser totu in Cagliari po s'àtera minetza chi nos arrivat de sa iscòrias nucleares. Chi carcunu est pessande chi sa Sardigna siat territòriu de s'Itàlia e chi quindi deven chircare intro de s'Itàlia unu territòriu chi andet bene a s'Itàlia. No an cumpresu chi inoche b'at un'àteru pòpulu, un'àtera terra chi esistit, chi at un'àtera istòria e chi solu in manera contingente e temporànea apartenet a s'Itàlia. Chi poi s'istòria nostra sichit a fannare a dae innantis e issos non si poden permìtere de detzìdere su destinu nostru pro sempre, ca unu depòsitu ùnicu de iscòria radiativa est detzìdere su destinu de custa terra pro sempre. Nois non bi lis amus a permìtere. E iscan, si b'at carcunu de registrare registret, chi non nos firma nudda. A qualunque costo cussas iscòrias a inoche non b'arrivan. Cussa custa terra est sa vita nostra, est su capitale chi nois amus, chi devimus tutelare e chi nos tutelat. Nois no la potimus ispèrdere in custa generatzione. Iscan chi mai e poi mai l'amus a permìtere.